Kles manu Punga MC, pika dus pika! Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Dja bu kumenta, dja bu partilha, dja bu dexa kel like família. Ka bu skese família, xa dexa un rekadu mutu inportanti pa bo ki sta na kualker país Europa i na Kabu Verdi tanbe família. Bu kre faze konpra na Amazon pa bu danu kel mural, si bo ki gosta faze konpra na Amazon, N ta dexa nha link li i é so bu entra li. Presu di diskontra, so bu entra na kel link ki N ta dexa li na kumentariu li o na diskrison di vídiu, bu ta entra, bu ta faze konpra a partir di kel link li, bu ta ser benefisiadu, ok? Nton, é mutu inportanti da kel mural, ok? Kel nhos manu pun MC ku sema pika dus pika, mi nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze kontiúdu pizadu família. Gosi li N sa ben faze uns revelason bonbástika família. Nton N sa ben traze kuza bonbástika sima bu gosta. Di polémika, bu gosta di fofoka, bu gosta sta pa dentu di asuntu ki ten stadu ta rola na mídia kabuverdianu. Punga MC nton ta dexa-u pa dentu di asuntu, má pa dentu di asuntu família. Nton, onti kaba di surji un post di MC Tranka Fulha ku Vanessa ki Vanessa publika i identifika MC Tranka Fulha. Kel post li dja sta stadu ta dexa-u ki fala. I sa ta da txeu ki fala. Otus people sa ta fla ma é marketing, otus sa ta fla ma é mes merese, otus sa ta ka sa ta kontenti, otus sta xatiadu, otus sta nervozu, kumentariu pa tudu ladu, vídiu sa ta rola pa tudu ladu. Nton, i Punga MC sa ta ben da se real opinion, kuse ki atxa sobri kela. I N ta spera tanbe ma nhos tanbe nhos ta djuda-m. Na opinion nhos ta skrebe na kumentariu sin sin bastanti nhos ta baza kel like bastanti pa pui youtube pa retén kel video li i pa kel video txega na mas pessoa pa txega na un alkansi grandi i pa txega la na Vanessa ok pa txega la na MC Tranka na beat nton MC Tranka fula sa ta planeja un musika ki txoma Ruspetu. N ka sabe si kel múzika i u ke ta fala intotalamenti dja N odja dja N obi teaser ke N ten serteza monti pesoas ka ten stadu ka obi kel teaser i N ta ben solta kel teaser di kel múzika Ruspetu nhos ta odja i Vanessa ta ben na kel videoclipe Vanessa ta ben na kel videoclipe nton kapas ki es proporsiona na kel videoclipe un momentu kalienti es dos i es kaba di tra kes fotu es posta na redi sosial. Ma u ki tudu ta indika ma MC Tranka Fulha ka ten ku Vanessa rialmenti, ma é tudu marti. Mas nu ka sabe pamodi es ten stadu ta parse na un series di video djuntu na karu i un series di video na un momentu tipu Mo ki N ta fla-u, suspeitu, sa ntende? Un momentu suspeitu ku kunpanheru, má nu ka ta ben konfirma autimamenti pamodi mes ten, pamodi Tranka Fulha sima bu sabe el é kazadu, ten se família. I Vanessa tanbe momentu el ta namoraba ku grandi amigu di MC Tranka Fulha ki é MC Pregu Pregu tanbe, un grandi marketeru, un grandi artistas. I Vanessa gosi li dja torna un sinblu di mídia, mídia. Tudu ki Vanessa fazi é midiátiku. Nton Tranka Fulha kre dja panha kel hype, kel stilu ki Vanessa teni, kel hype. Nton pa traze a tona sima pesoas ten txeu atenson riba Vanessa. Nton pur kauza di senas ku MC Prego Prego, nton Prego pidi Tranka Fulha ben ku kel junson. Fla Vanessa nu ta fazi kel li nu ta da un ideia di marketing bon, ta da da bo memu seru. I kel musika Ruspetu ta ben ku partisipason di Vanessa. Será ki é tudu planejadu pa MC Tranka Fulha ku Vanessa pa es traze kel kolaborason Vanessa MC Tranka Fulha pa kel novu son Ruspetu pa son pode ten otu reperkuson pa son da más atenson Son ta sai dia 10 di dizembru di fevereru li fika atentu ki teaser N ta ben solta kel teaser na kel vídiu li Pizadu família Em primera mo ki sa ben solta kel teaser li pum N sa ben solta Tranka fulha inda ka publika N kaba di odjal N ta ben solta li na kel primera mo bu ta odjal kel video di kel di risetu N ta ben porazi tanbe di video ki Vanessa senta ku Tranka fulha na karu kel video sta parse e kapa di fotu di Di novu múzika di ruspetu. MC Tranka Fulha dja po ruspetu na game me. MC Tranka Fulha dja ben mostra mel ke rei di trankas fulhas. Dja ben ku Vanessa no momento kalienti i Tranka Fulha sa ta prendi. Tranka Fulha sa ta prendi trabadja dretu mesmu, gaju sta spertu i pesoas sa ta fla me Marti. Mi tanbe nta kridita un parti me Marti. I ma Vanessa ka ta envolve ku Tranka Fulha, ma Tranka Fulha tanbe ka ta envolve ku Vanessa. Si es envolve algun dias, N ka sabe, N ka ta afirma li. Nton, é un kuza ki ten stadu ta dexa-nu ku un pulguinha tras di oréia ta kosa-nu i N ta spera ma tudu kuza ta ben sklaresidu. Ami N sta ben sklaresi, me Martin, N ka se kantu ki Tranka Fulha dja paga Vanessa. pa es faze marketing. Ma serteza é un bon dinheru ki es ten stadu ta faze marketing. Sima Vanessa fla ma kandu ki es ta trabadjaba ku Phil G, ma era Phil G pa kel, ma era tudu marketing ki es ta fazia pa kel múzika minis di 2000 bomba. Família, N ta poi kel séries di teaser nhos ta odja, N ta poi séries di vídeo nhos ta odja. N sa ben revela nhos minis, milagri dja txiga prai. N sa ben revela nhos minis, milagri dja txiga prai. MC tranka fulha e. Obi zum zum, obi zum zum. Ken ki ben primeru go? Talentu vivu na bu frenti. Ruspetu, ruspetu, tranka fulha é ruspetu. Ruspetu, ruspetu, tranka fulha é ruspetu. Si ten bon show é pa txoma tranka. Si ten bon show é pa txoma tranka. Su kre pa bu rota é pa txoma tranka. Su kre pa bu rota é pa txoma tranka. N abri porta pa nhos kamba. N abri porta pa nhos kamba. Numeru un di Merka, Fransa. Dubai. I nhos ta tra nhos propi konkluzon, nhos ta ben odja kuzê ki sta ta pasa. Será ki MC Tranka Fula ku Vanessa mesmu sta ta involve? I será ki é so projetu pa kel novu múzika di MC Tranka Fula Ruspetu pa ten más notoriedadi pa más pesoas ba djuda di kel ba pode kel múzika? Bon, atenson gosi li sta riba MC Tranka Fulha ku Vanessa. Nton sa ta da txeu ki fala. N ta ben traze uns vídeo top, N ta ben faze un top pa nhos, nhos fika ta guarda. Bo ki odja kel vídeo li ti fin, muitu, muitu, muitu obrigadu, muitu abrasu, muita fé, muitu forsa, muita luta nes momentu difísil. Ka bu dizisti, kontinua ta trabadja. E más un bonba, más un hit ki MC Tranka Fulha sta promete lansa pa nos. Nhos fika tudu atentu. I xa N dexa nhos família un ideia li, un dika li. Ken ki nhos ta torse pa el? MC Tranka Fulha ku Vanessa, MC Prego Prego ku Vanessa. Kal des ki nhos ta atxa Ma ta da um casal mas bunito. MC prego prego, MC tranka fulha. Kel desafio ki nu sa ta faze nhos e kal des ki nhos sa ta torse pa el. Di MC prego prego ta parseba me ki era Marte, me era un sena ki stive mesmo pesoalmenti, ki kaba por un origina un sena muito muito kabulozu e tudu pesoa sa ta fla tranka fulha tambe pa toma kudadu pamodi Vanessa ta da ku kaniveti. Dja intende? Nton, pa tranka fulha toma kuidadu i pa sabe kuzê ki é sai. Vanessa ta dadji, Vanessa ê rapaz, nhos ki ta da ma nhos sa ta da pa Vanessa, Vanessa ta poi pó. É si família. Un MC ka pode fika di fora di kel-li, nton traze nhos kel-li. Família, nhos dexa na kumentáriu tanbê mo ki nhos atxa di tranka fulha ku Vanessa. Sa ta fladu ma es sa ta ten un kazu. Sera ki é kazu ô sera ki é só marketing? Pa nha ideia, másimu ki dja N odja gosi di entra prova é marketing ki Tranka Fulha ku Vanessa dizenvolve. Es foi grandi aspertu i traze kel polémika i labanta tudu kel fumu li i labanta tudu kel funfun li pa pesoas fika ta adiri más novu múzika di Tranka Fulha ki ta sai da 10 i pa pesoas fika más Más asi, más asi, más asi, más asi Pa kuza ben bonba, pa ruspetu ben Tranka fulha sa ben mostra ma na kel game li M'el ki ta manda, mi dja pô ruspetu Novu múzika di ruspetu N ta N ta xinti ta pasa família Kel nhas manu pun MC Di korason nu sta djuntu Deus ta bensa nos moku I família Xa dexa-m diga-l tanbe Nunka ka bu dizisti di bu sonhu Kontinua ta trabadja Bu sa m'é ka fásil, mi sa m'é ka fásil Nu sta na luta tudu dia Pa nu alkansa nos objetivu Kada dia más Nu sta trabadja pa nu traze un kontiúdu midjór i N ta spera ma 2023 nu ta faze un kuza grandi i nu ta sai, nu ta faze kuza ki munti algen ta fika spantadu i ka ta spera i nu ta traze. Obrigadu pa nhos, obrigadu nhos ku e vive li. Tranka Fulha ku Vanessa, ses ten es merese. N ka sabe ki ves ta ben MC Tranka Fulha, MC Pregu Pregu, no MC Tranka, MC Akondize sa ta spreta so spreta, MC Punk sa ta spreta so spreta tras di kortina. Sa spera rapaz ka panha pa es panha tanbe. É si família. Nha mãe. Fui. Ti próximo vídeo. Pika dos pika ta traze. Família tanbe bo ti ta traze algun notícia ki ten algun cena, algun vídeo, algun cena pode manda pa pika dos pika nu ta publica ok. É nos.